ngobuna ke bekuye kwasweleka apha ekhaya. Hayi ndavakalisa uba kuswele utamnquthe egquphe njanje ukugula kwakhe shem ebegula ingacaba uphatheke kangako. Kha yekho into eyamkhawuleza iphika kanceda kaloku ungathini uthini. Kuthiwa uvele wathi uba ejuki wave waguquka wajonga kwelinye icala wase wavele wayeka. Weye ubhubhi utata omncinci wethu ke loo nto. Naqomba ndikwazi ungayi ndizame kangangoba naye ndimbulele uThixo yena athi ezindleleni sihambile siyifemeli. Hayi sihamba simkumnandi kunjalo kusihleli ngayo apha endleleni singahlelanga ngenye into. Hayi usithwele uThixo osifikisa emakhaya. Sasebenza kumsebenzi wakhe omhle kangaka obumkhulu uzolelo. Sasebenza sabuya waphinda uThixo wasithwala sihleli ngayo nalapha endleleni sazofika. Hayi siyambulela kwasiphinde sizofika siphinde sidibane. Sidibane ndidibane nenkonzo yami. Ndizobulela amandla amakhulu apha. Ndizobulela uThixo. Apha ndibulela umyeni wami ebephathekile into ebemphathe apha enyaweni caba kunzima. Waba ngafuni yakwagqirha ezame siya kugqirha. Aphinda athi hey ndiphinde ndina khawubheke ekliniki number 1 kwinto yonke ingaphezu kogqirha luzamkhuphela imali. Hayi wandimamela shem umyeni waya njalo ndamkhapha kazi kwanto yasekliniki ukuba ufika ubhide imo xa ungayazi. Abantu kuba namqala wam ndandikhatshwe yenye intombazana ekuthiwa ngu-Olga kaMamfene. Hayi ndamkhapha ndamngenisa. Hayi sangena waklinika wagqiba uklinika sahamba. Waphinda waphuma sathi siphuma yeyi wayincoma wasebenzisa amayeza. Amayeza yeyi yanyamalala into yanyamalala nje kancinci kwathiwa uzuphinda. Waphinda ngedeyithi yakhe wothatha akaxebi uzuphinda uthini uye ngelinye ixesha. Waphinda wanikwa itreatment watya ndithe bazange aphinde ave kwanto. Ungulo wawo unguye ngoku umkhathi ukade ingathi yintsomi le ndandisithi ndinayo zange be naloo nto apha. Ndibulela wethu neefemeli zethu masifike bekumnandi ekhaya. Kabe umntana sekhaya kenzanga kakuhle ekhaya yeyi kuhle utsho ngesibhabhalala se-TV engakanani. Sithi hayi bo mntase kwenzeke ntoni. Uthi hayi manditshintsha le nto nomqolwane besibubuye nomqolwana apha. Wafaka ingqinkela ye-TV. Sithe sisajonge leyo watshintsha ikhitshi wafaka itafile emnyama nezitulo ezimnyama. Watshintsha wathenga amacamba. Ndithi hayi bo ithini. Uthi hayi kaloku nani xa ninayo anditsho uba mhlawumbi uzawuthumela imali ethile. Loo mali uthe wafikelela kuyo uba uyithumele like siyancedisana uba likhaya lethu sonke. Enoba umntu utshatile enoba akatshatanga likhaya lethu sonke sifuna kwelaa khaya. Sayivuyela kakhulu sayibulela loo nto leyo. Kabe nalaa ntombazana yasekhaya le ithanda ufeketha apha ibe izoxoka ngam apha ngaphambili. Ithetha bonke ubuxoki ngam uba ndathi. Le ntombazana yekabhude yesibili futhi ikhona kuthiwa nguKholeka izoba nguye uPortia. Le ntombazana yenze imihlolo iyaphangela imane isiphayela nje lo msebenzi ayiphayela. Kodwa ndithetha uba yeyi uthapha wakhe ugcwele ikhabhathi yonke uyoqhwina phezu kwefriji. Unguye nje othapha abaphakathi abancinci abakhulu. Ndibulela nento enkulu ngoba loku njengoba bekuye kwatsho bomzeli behlalise apha kakudusa ngeyithe yonke laa nto. Siyambulela kakhulu sinodadewethu siyambulela kakhulu. Ndinento mane eyandikhathaza apha ndiyafuna uyithetha ndifuna uyigcina ngaphakathi uba ndiyingxola nasebantwini. Ndathi xa ukhona umama olapha ngaphandle kuthiwa umama uKafi into eyenzekayo ndiyathetha nolophomo sisiyovana sithethe ndiya napha kwakhe sithethe nonopho sile kwirhontsha yakhona sithethe sile ngale nto endlu uba ufuna indawo hlaba uyagezela umntakasista wakhe. Ayinamsibe sathetha sithetha ngalaa ndlu uyavalwa apha ezantsi kwehleli kwethu kulaa ndawo yethu. Sithetha ngalaa ndlu ivaliweyo. Caba loo ntombi imamele yathi yaphuma nalapha ngabuzi uba sithini sankcazela. Wayithetha loo nto wayigalela kumamakhe. Ndithetha uba umamakhe wajikela kum ndisani ndifowunela umntakwethu ezilalini for uba sizawuhamba semaXhoseni siyongcwaba. Ndaphuma maphuthuphuthu ekamereni ndabhabhayiza ndaphuma undlela shawutisa ushawutisa ushangalaziyo phofu uzothethela indlu engeyo yakhe.
laa nto emnye ubhuti okuthiwa ngulega uthi ukwehleni phaya akangeni ndawo qha ecangwa kukho eyonyanakho nasiko omuvele ngapha esitenini nasenkosi. So wathetha washiya ngalaziyo. Ndanentliziyo ebuhlungu ndathi zamthina lo mama, ndathi sendinayo isolution, ndimgqitha nje andimbonisi. So nabantwana bakhe sebaxelele uyiloo nto klasi. Ndithemba mandinizoyithetha into enjalo ngoba kaloku ndisosidinga athi ayisuka uhlele engaphatha. Nam ndingumntu kaloku ndinegazi lenyama nengqondo. Uthethe washiya ngalaziyo. Kaloku xa ngumntu omdala ukuva uba ikhona into ethethekayo unojikela uthethe ukuze uba hayi bo uyithini into uba ndiva uba nesithi angathetha sheni angalaziyo ndingubani bangathetha nengalaziyo kum. Ndithemba ndimbulise ndimjonge nje nabantwana bakhe sebaxelele kuyiloo nto yaqhubeka naxesha lalo futhi bubomi bam mna ndiyazikhonzela mna isiqu sayo. Ndisho uba kuyiloo nto ndibulela wethu nefemeli yam ephila kakuhle kamnandi neyasemzini nam. Nonyana mbuka kwethu sivuka sonke endlini naye shemulungisile ubheke yakhe inkosi. Ndiyabulela. Amen. Hallelujah. Bulela bonke abangcwele egameni lomfeli wethu onguJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Igama lami ndinophiwa Sithole, hlala apha eTaiwan, ndisilisiwe. Ndamkela uYesu ngelinye ilanga. Ndime kule ndawo. So ngoku ndizomngcilela uYesu into andenzele zona. Nobe incinci nobe inkulu. uYesu iphethe kakuhle kakhulu impilo yami. Ya amagingxigingxi ayenzeka kodwa kukhona enye imini ndandisendicinga uba makhe ndiye futhi kweza social worker because besendixakiwe because nendawo le ndiyifunayo besendingayifumani. Ndibize ndifowunele usisi wam athi ayisodibana ngecawe, sidibane after icawe kule vepeleyo. Abeyize nalo mntana lo ugeza iphayithi naye ayilungise ngiye nomyeni wakhe. Oko kwangoku ke ngoku akakagezi lo mntana and ndiyambona uba uyazithoba qha unalaa nto xa etshayela nto leyana akazenzisi wenziswa yilaa nto leyana qha andimhoyi. And usisi wam wathi ndingaphumi phayithini because ayo yakhe indlu lo mfana makasebenzise icala lakhe angandisokolisi kweli cala. So sisahleli kakuhle ngeloo ndlela. Ndiyambulela kakhulu uYesu ndingadange ndaphuma ngoba nayo sister wam njengobesi nokungavisisisani uye wakhupha ngomlomo wakhe into yokuba angekhe akafuni uba ndihambe ndihlala uzohlekwa ngabantu because apha eCape Town ndafikela kuye akuzoba mnandi nakwifemeli bayibona ndihambe ndigcine izinto zabantu kodwa ndakhulela phaa kulaa ndlu ndafikela phaya. So uYesu ndiyambulela every day because uYesu undenzela nemimangaliso. Bangcwela ndiphangeli andithini andithengisi neswiti ne-10 cents le endingathi ndiyambulela uYesu ngoba ndingaphangeli ngoba imali ingathi iyabakhupha abantu elikholweni. Uthi umntu oba nemali abaleke ngqe abe nehleleni athi xa seyiphelile abuye ngoba bangcwele siyababona abanye asibaboni ngoyisenti ziyangena. Hayi masibathandazele bangcwele kubi bangcwele makasingamfeyikhi uYesu masimthandaze ngenhliziyo yonke because bangcwele kusenzima simseni ikawusi bangcwele ngoba into eyenzekayo ngoku sekufitshane ngaphambili. Sizothi sisithi simkhonza ngokwazi akusebuhlungu bangcwele ukuba sithi basesifikile ngaphambili singakwazi ukumbona uYesu babe khona siyahlukane kwisango sesifikile abanye baye ngapha abanye baye ngapha. Xa sihamba sinje masiyongena sonke sombona sonke uYesu singamkhonzi ngefeyikhi uYesu. Singamkhonzi ukuba ndibona umama okanye ndibona utata masimkhonze ngenyani uYesu bangcwele. Kumnandi basihlangane kumnandi siphinde sithi xa sibonana ubone uba laa mntu ngulo wandimaziyo bangcwele. Ndiyayithanda kakhulu inkonzo bangcwele ndiyithanda kakhulu. Ndinenhliziyo ebuhlungu bangcwele lekhe ndathunywa nguYesu aphathe evekini wandithuma kwenye indlu bangcwele endaqoba ndiyoyika ukuya kulaa ndlu leyo and mna ndiyathanda ukuba nesisizi. Wathi uYesu khawuye phaya fika uyochaza iindaba ezilungileyo. Ndithe xa ndisoyika uya phaa nyhani xa ndisuka ngasesikolweni ndadibana nomama akhona bangcwele
Ndamisa lo mama ndamxelela ngoYesu. Hayi lo mama akavisisisi ndabe ndiqonda okusalayo ndigqithisile imessage le ndiyithunyiwe. Iyaphinda yandibuza izolo uba icawa izawungena na. Ndithi ewe hayi izawungena and iza kulanda xa ndifika ke kubalekile bangcwele. Hayi ke mna bendizama ukwenza kodwa ke okusalayo enendlebe nje unetyala bangcwele. Ndiyabulela kakhulu uYesu mhle masimkhonzeni bangcwele ngoba uYesu ungumncedi wethu usinceda nangeempilo ezi zethu. Bambulela uYesu nangovuka uvukile bangcwele. Bakhona abaleleyo abavuka bangcwele. Asimbulele kakhulu uYesu bangcwele. Sinefiva bangcwele oko bendikhohlela kulaa veki ndaye ekliniki ndayotesta i-TB. Kwathiwa mandilinde ii-results bangcwele. Ndiyathandaza ndingakulinge indiphinde ibuhlungu laa nto bangcwele. Ndikhohlela into engapheliyo. Ndiyamcela uYesu and ndiyamkholelwa uba uzawundinceda bangcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngiyabulisa nonke abagcwele egameni lomfana Yesu Kristu. Haleluya. Amen. Ndizobulela amandla kaYesu empilweni yami. Haleluya. Ndimbulele ngokugcinela ifemeli yami. Ndimbulele ngabantwana bami. Ndimbulele ngomtshato wami. Ndiyambonga kakhulu uYesu empilweni yami ukuba wandiqoqosha. Haleluya. Ndingunostrato. Haleluya. Kodwa wandithatha uYesu wandiqoqosha wandibeka kule ndawo bangcwele. Haleluya. Ndihlala ndimbonga kakhulu ngaloo nto leyo. Haleluya. Because kweli xesha siphila kulo ngoku ngabazali bethu abangcwaba thina. Haleluya. Haleluya. Umhlawumbi uba wayengazange andiqoqoshe nam. Haleluya. Umhlawumbi ngesekuthethweni into bangcwele. Haleluya. So ndiyambulela kakhulu uba ungaloo ndawo. Haleluya. Nesicelo ke bangcwele. Haleluya. Xa sibe kule ndawo siyambulela siphinde sicele kuye. Haleluya. Ukhona ukhazi wam ohlala e-Eastern Cape kodwa ndiyamazi uke wahlala apha ekhaya ekhonza apha enkonzweni kwaSavile. So waye wanomntana ke phaa e-Eastern Cape. Umntana wakhe I think uzawugqiba unyaka apha ngoMeyi. Into eyenzekileyo ngoLwesithathu waye wandiwhatsappela athi kum mntase andiyazi kwenzeka ntoni mani. Lo mntana uyaqina ingathi ujonga apha phezulu ingathi ngumntu lo azathi uxhuzulela ngaphakathi. So ndithi kuye hayi masithandaze. So ndithi kuye hayi masithandaze kuzawulunga kuzawuba right. Haleluya. So nyhani sithandazisane and then athi hayi ingathi ulele ngoku akananto ingathi uyalala. Ndithi okay hayi kuzawusa akho nto iza kwenzeka. So ke kwasa ke ngalaa mini imini ngolesine imini yoko edlala umntana engenanto. And then xa buye wandiwhatsappela ngo-2 ndabe ndilele mna ndayibona ndizoyibona ekuseni ngo-6 xa ndivukelwe imali. Athi lo sisendleleni ebheka esibhedlele. Ndibuze yintoni. Uthe waphinda lo mntana phaa ngo-2 and then safowunela iambulance but ke neyezinto yase-Eastern Cape iambulance uyifonela ingezi. Kwade ngabetha loo 6 ke babona uba mabahambe at least kowabo kusecaleni kwendlela kufutshane endleleni xa phaa kowabo. Indlela kowabo ephaya engcobo kulaa ndlela ibheke apha ecaleni kwendlela. So bakufutshane endleleni bahayikhe iteksi phaa yabasa esibhedlele ekliniki bathunyelwa esibhedlele. Phaya esibhedleleni batsheke ngoku since ngoLwesihlanu kuqala i-weekend bazawuza lento ebhadlileyo on Monday. So uthi watsalwa nje igazi ke ngoku and then bathi abanesi ngela xesha bamtsala igazi uye waphinda. So ngoMvulo ke ngoku zizawubuya ii-results and then izolo uthi uyancwina ingathi ukhona le ndawo ibuhlungu. Ndambuza le mna xa umjongileyo ingathi kubuhlungu ndawo. Uthi hayi mna into endiyibonayo ingathi uphefumla kabuhlungu ingathi akaphefumli right. Ndithi kuye hayi sawuthandaza akho nto eza kwenzeka. So ke oko ndimane ndimjonga nasebusuku nanini nalapha ekuseni ndimjonga athi hayi sisahleli akukabikho nto sisahleli. So ke ngomso ulindele lezo results zisuka kugqirha ke ngoku. So ndiyacela kakhulu loo ndawo leyo simthandaziseni
umntana wakhe abe right naye uyayithanda ke inkonzo kakhulu asave umntana yekekela usaphinde sathanda nesitrato ndike ndithi ubuya xa esithi ndirhalela uzekapa ndithi ubona nje ngeba ndiyakurhalela ukuba uzekapa nam qha ndonqena undiphoxa sowulapha otherwise ndiyafuna nam uzapha kuba unengxaki nomama wakhe abavani umama wakhe kwakude kudala sakhula ndiyazi ingxaki isuke lapha nabanye abantu efemelini abayazi seyisaziwa yifemeli yonke uba abavani umama wakhe dasaye bezithandela umama wam ahlala apha ekhaya kuthiwa nasekukhuleni ngoyemthanda kakhulu ehamba naye nobuyaphi so nditsho kuye ndithi amanye ndibalisa umama wami wenze oku umama wenze oku ndithi ngeba ndiyarhalela into nayo ndiyoyika uphinde wenze ezaa zinto athi hayi nditshintshile kaloku nam ndingatsho ndiqonde uba ndifuna usuka kule ndawo ndikuyo ndithi nditshintshile ngo ndizaziyo uba anditshintshanga so ndiyayicela kakhulu loo ndawo leyo naye ke simthandisile ngoba uAsabe wayekhule eyithanda inkonzo ekhule iworship enkonzweni eshumayele yekho nto angayenziyo enkonzweni into naye ngenxeni yokungavani kakhulu umama wakhe ke ngwabona uba makayofuna isitrato ayofuna ijobi ngaphandle azoenzela amane ebalekana nezingxaki zilapha endlini so ndiyayicela kakhulu loo ndawo leyo naye simthandisile nomntwana wakhe simthandasisileyo amen. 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 Ovulelwa singene namhlanje. Amen. Sibe kule ndawo. Amen. Ngeke kakhulu uzokubeka izibeka kulo. Amen. Besizoda bithethe masikulela kuYehova phakathi yenxeba yakhe. Amen. Ngiyambongela uNkulunkulu ukuthi phakamisa. Kule bakhe nyathela ngenyanga zombili. Yena ngokuphefumula umsuku. Amen. Bonga ke ngefamily yami yonke elapha esimaxhoseni. Amen. Bonga yena ezintweni zonke. Amen. Ngiyaphakamisa nokuduma lembeko losuku. Kuba lokufanele. Hallelujah. Kulena ngembandezelo ezibethunani. Uba bezingekho besingasikwazi ukuhlala kuThixo. Amen. Sihlaliswa zizwe ukwazi uba simkhonze uThixo. Amen. Besizawuphola mos xa zingekho ezimandezelo sihlalele siphole. Amen. Ngoku xa zikhona siyakwazi ukusondela kuyo. Amen. Sisonda kuyo ngomthandazo. Ndikulena se-Eastern Cape bethunani baphilile ba-right. Amen. Sister wethu bekwafona lapha evekini ndiyambonga uNkulunkulu bethunani. Noba sithandaza apha nayo ithandaza kwelaa cala kodwa iyasiva. Simane sisithi umlindo siyawucela iyadi yonke iphela. Amen. Azathi ongendawo xa ufuna ungena zabambekana ngeli. Amen. Uthe usista wami umbonile wakhe. Bona ifemeli bathathu ngapha kwegeyithi. Amen. Befuna ungena bathi abakwazi ukungena. Amen. Banxibe bonke ifasikoti. Wathi hayi ke ngelishwa ndivalanga ndifuna apha ndiyazi uba nakwazi ukuba yintoni na. Amen. Ndiyambulela uThixo ukuthi uba ngumoya ongendawo ubuyile awukwazanga ungena. Bambekile waphinde wajika baye bajika. Amen. Ndathi siyathandaza nawe uyathandaza kuloo ndawo uThixo mkhulu. Amen. Masimthembeni ke bethunani. Uyenzeka kuye. Xa sithetha naye ngenene nangenyaniso singarangananisi bethunani. Simcela uThixo mani uyeva mani. Amen. And uyaphulaphula umthandazo abantwana bakhe. Amen. Abantwana bakhe akabayeke njengoba esitsho elizweni lakhe thetha ngeke ndinishayeke ndiniyeke. Amen. Ethi yakuba nathi the prophet phakade inyani leyo. Amen. Masiyikholelwe iza kwenzeka. Amen. Ngoba umntu kuvuka unzima guqa mani uba guqanga uhlele esitolo endlini yakho uthethe nayo uThixo uthi nabo kubunzima nokusuka kubuso bam. Amen. Andinawo amandla awuyale nto mna ndedwa. Amen. Uze kube namandla ndiwanikwe ngoku uzawuyenza uThixo lo umthethileyo. Amen. Ngokuyicela kuyenzeka bethunani. Amen. Nam ke ndiyambonga uNkulunkulu ngako konke nenzela kona ndikabona ndiyabulela ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. I tell us as well. Bendilapha. Okay. So ndiyambulela uThixo enze ngako konke. Umntana okuthiwa ukaxoli ngumntana brother yam eyaswelekayo. Amen. So ndiyabulela amandla kaThixo kuba laa mntwana wakhutshwa ngendlela akahlali ikhaya uhlala kulo mamakhe kwilale ngapha kweyam ilali. So uyafika lo mntana bayampha into ethile ndibulela loo mali
bayamphinto bekade ungamhoyanga tu bayamphinto ethi bamkhele igrosari bamnika imali athenge okanye bamthengele ngokwabo. Ndifikile ke namba ndimfowunele before ndihle ndamfowuna uba ndiyeza ndisendleleni ndize ndifike kulapha khona ndiziphathele zona. Ndamphathela ke ndithelwa into zempahla ziye zamlingana zonke. Ndaphatha oshota bayithunda ndamphathela ibhrukhwe ndamphathela ibhikini eziyi-6 phakathi ziyintsentsa zonke. Ndamphathela wabulela wayesitsho kwalapha eKapa ke sithi yho hayi wena daba wena uyena daba wokuqala ondithanda kakhulu kodaba bonke bam uyandinceda. Nangobe ke wakhala kum wathi hayi mazibone into apha zitshipa kwaShoprite ndamthumelela imali. Ubulele kangangoko waphindaphinda ndishiyile gqithi ndilibele tulo ndawo. Ndibulela nento wethu endike ndayitsho phaya usista wam lo ndimelekelayo usebenza ekrishi ephangela ekrishi nje. Ewe bayamkela loo malanyana kodwa ngoku uvakele into yoba ulantikile mosi unyana lo wam kudala sathi makasindiswe uzoba rayithi into zakhe. Nyange wasindiswa ayakhoza akukho nto. Uthi heyi udala nandixelela into zivele zatshintsha zonke. Uthiwe kwipost yokuqala ekhe yaphuma nje uyafaka uyangenisa uzawuphangela athi nje bathisha ngalo uzawamkela njengabanye abantu. Ndiyilibele kakhulu loo ndawo ndiyayicinga ngondihleli phansi njengamanikonto ndiyilibeleyo ndayishiya indawo. Semka ke kumnandi ezilalini kumnandi kabe nangobe ndehlile besithi hayibo hayi siyahloniphana ke ekhaya hayibo sisana asukuhlala mani khe sihlaleni sonke. Ndithi hayi mani kanti minkalo into ndenze itikiti le-return andizokwazi so ndabe ndibona xa ndiphinde ndakuyo. Ndamka ke kusemnandi kuyiloo nto ndayishiya indawo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sinapanga sibe ngenyawo sonke igama likaYesu. Uzophakama kanye ngakhathini phansi. Hallelujah. Hayi. Uzophakama. Amen. Hallelujah. Bakhona mali banganaziyo. Igama lami ngithandeni. Ifana noSokhaya. Nginyana makunodala. Ngumdala. Amaqethini. Ngizalwa apha amaqethini ukuze ngibone ilanga labaphandle. Omama bethu beza nomtata lo. So ndihlala apha endlini senzisha kumama lwawo nganimaziyo kangona mhlawumbi uyandazela xa sidibana zapha endlini. Ngegama lothixo. Ndihlala apha ke. Ndifika apha ndikhwele ngoMgqibelo lali ndafika ecawa apha. Indlela yethu ke xa sesilapha eLensburg indlela ethi ibimbi ke zibulela uba silapha. Nam ndiphume endlini ke ndithandazile ke ndiyazama uthandaze ndithandazela kungathi nam ndifuna uba ndiyeke naloo sathana akapha esithubeni ubane simfumane ndithandazela uba ndimyeke. Ndithi iBhayibhile yonke lithi exesha lazo ndimyeke. Apha endleleni xa silapha eLensburg sadibana nengozi ke phaa itraki ende nam ndifike xa ndingakaphumi ndabona isandongena lapha etawuni eKapa mazi nam ndingase ndifike le cawa apha endlini ingakaphumi ndishaphe ebhasini ndikhwele i-Apple. Ndathi ingase ndifike ndihleli nam udada apha ecawa ndingasi kane ndifike xa ndingakaphumi kanti ndafika xa ndisangena ndifike sasebenza ke cawa kanti anathuba lothetha nam ndiyazozelela ke. So ke xa sesipha eLensburg itraki xana yazidlela yamisa ke samisa loo bhasi wonke umntu bonke abantu akho mntu ulimela itraki ibisuka phi eDurban ilashe isitulo wakhe. Bona abantu bebeleqa neento zikhoyo nento ephaa nenyama ke abantu bejonga phaa xa naqoma nasuka bendihlelele phandle nomimfana ikude itraki thina sisezantsi. Xa abantu benyuka baya kuyo ke qala kumntu ndinqana ubheka phaa mna bendajongana nto phaa nqana bajonge ingozi ke mna. Ngibona abantu abalimeleyo. Ndiye kuloo nto ke hayi ke ndifike endlini xa kakhulu ndahlala nam ndibulele uThixo uba ndifike ndazoma kule ndawo. Kudala ke ndahamba nomama ke kulizwi likaThixo uma ndaqala phi ecawe ndaqala phi eposini
Amen. Aphume ephosila ne-universal. Ngakhangela ndihamba uThixo. Jesus. Mhlawumbe ngifuna ukwazi ushumayela. Mhlawumbe wenye imini waze ndikwazi ushumayela. Hallelujah. Kodwa ndiyakwazi nam uthetha into ethethwayo kodwa umntu uzondiguqulela amazwi wathethwayo. Ndabe ndipha eMpuma Koloni ndeke naye ebhayi ndayotshula ecaweni. Amen. So ke ndahamba ndaphuma phi ke kule cala ndiphuma kwi-universal ndangena phi apha eziloneke ndihamba nomama ke. Amen. Uba ndiyasetedula qomba eyi makhathi ke mandingena mna lapha okukanini uba masendlini mpela mntana Amen. njengoba ndilapha ke so ndiye kule ndawo ke ndithi hayi because mandikwazi nothetha ke ndiyakwazi kodwa ukuthethe. Hallelujah. Okay, Hallelujah. Amen. Amen. Sicela ke sifana ngenyawo sonke egameni kaYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Njengoba sizonke sizawuthandazela